Selamat pagi semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi kena ke 26 hari bulan 1, 2021 begulai enggau aku Marzella Sigai. Kita terus ngagai isi berita. Pengelantang rayat terus dikemeratka Perintah Sarawak. Perintah negeri ngungkupka penyampau 2 juta ringgit ungkup projek Rumah Rayat Serantak Sarawak PPRMS ke ngaul kereja nyeruri penyampau 199 buah rumah di Bukit Sari. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka PPRMS diteruska taun tu dikena ngelempungka tating belanja raban kurang bepenatai iya nya nyeruri penyampau 58 buah rumah. Iya mansutka jaku nya lebuh nemuai bejalai kaki projek PPRMS ngagai kandang endur Rumah Nizam, Kampung Sungai Bangat enggau projek Jalai Kampung Sungai Bangat maya Hari Enam. Awang Tengah ke mega Menteri Pemansang Mengeri enggau Pengeraja Asal Kedua, ke mega Menteri Dagang Antarabansa, Industri, Terminal Industri enggau Orang Dagang nerangka sentang bala ketuai komuniti mesti meri penerang sida ke patut dibantu. Iya madahka tetiap taun penyampau sejuta ringgit diberi ngagai pengari rayat Gabungan Parti Sarawak, GPS, bejalaika program nya. Nangkan ke nya, Awang Tengah madahka projek jalai Sungai Bangat digaga baru lalu dipelanja penuh NRDA sereta ngembuan pemanjai 2.5 kilometer. Projek nya disadang tembu dalam timpuh 18 bulan lalu ngemudahka pemindah rayat ke mendam di sitak nya. Pasar Tamu Betong dalam mengeri tu udah ditutup kenyau hari Minggu nyin tadi dikena meri awak bejalaika pengawa proses sanitasyen premis ari Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM ba kandang endur nya. Nitihka penerang proses sanitasyen nya dipejalaika Opis JBPM pengudah bisi siku pedaja ba Pasar Tamu Betong ditemu positif ketegal pengelekai pandemik COVID-19 sebedau tu. Proses sanitasyen premis dipejalaika urung pukul 6 lemai pengudah peresa COVID-19 ba raban pedaja di Pasar Tamu Betong nya. Nangkan ke nya, Opis Pengerai Betong nengah notis madahka udah berengkah muka kaunter ngambi sampel COVID-19 di Pasar Tamu Betong berengkah pukul lapan setengah pagi nyentuk 2 lemai maya hari nutup premis nya. Berebak enggau nya, mensia mayuh ke bisi bejual di Pasar Tamu Betong maya hari bulan enggau jam sebedau tu dipinta ngambi sampel virus COVID-19 nya enggau chara volunteer. Entara sida tu iya nya raban ke bejual di Pasar Tamu Betong maya 10, 13 enggau 17 Januari berengkah pukul 7 pagi ngagai 1 lemai. Nitihka penerang naka ke diatu Pasar Tamu Betong agi ditutup enggau deka dibuka ngagai hari bulan ke deka dipadahka baru ila. Dua buah rumah angus lengis ba penusah angus ke nyadi di Kampung Sudat enggau Kampung Sejijak maya hari Satu. Pemadah Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak madahka penusah angus keterubah nyadi ba Kampung Sudat Jalai Datuk Stephen Yong ke alai sida nerima kangau sentang penusah nya urung pukul 3.12 lemai. Pengudah raban ari Balai Bomba enggau Penyelamat BBP Batu Lintang ba endur nya, Komander Operasyen ngeripotka penusah angus ti ngaul sebuah rumah struktur mendam angus 80%. Nadai sebarang bakal bisi nyadi pengudah orang ke nguan rumah mujur nyelamatka diri maya penusah nya. Ku iya nambah, raban sida udah mujur nagang api ari ngerekai ngagai sebuah stor enggau operasyen nyerara api tembu pukul 5.07 lemai pengudah nentuka nadai agi api. Ku pemadah nya bekaul enggau penusah angus di Kampung Sejijak Jalai Matang, sida nerima kangau ngenyit sentang penusah angus urung pukul 3.46 lemai sebedau ngerah seraban ari BBP Petra Jaya ngagai endur nya. Pengudah datai, Komander Operasyen ngeripotka penusah angus nya ngaul sebuah rumah dua tingkat angus 100%. Api nya mega ngerampit stor ba belakang rumah ngujungka nya angus. Taja pia nadai sebarang bakal diripotka enggau semua ke diau dalam rumah nya bisi 3 iku mujur nyelamatka diri. Nangkan ke nya, kebuah penusah angus enggau ungkus pengerugi agi ditasat lalu operasyen madamka api tumbuh urung pukul 5.24 lemai. Bisi 2 kes pemati ketegal pandemik COVID-19 dirikodka ba Pelilih Sibu naka hari Satu. Tu nyadika penyampau semua kes pemati nambah ngagai 30 kes. Sarawak maya Hari Satu ngerekodka 120 penambah kes positif COVID-19, Sibu mengkang ngerekodka penyampau kes ninting hari pemadu tinggi iya nya 52 kes, Subis 11 kes, Miri 10, Dalat 9, Bintulu 9, Kanowit 6, Samarahan 5, Song 3, Kuching 2, Kapit 2, Sarikei Pakan Selangau, Lubok Antu, Telang Usan enggau Serian sama bela ngerekodka siti kes. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 3,499 kes. Merembak enggau nya, Pelilih Bintulu udah betukar status ari status jingga ngagai merah enggau Subis udah betukar ari status kuning ngagai status jingga. Nangkan ke nya, sitak Telang Usan betukar status ari gadung ngagai kuning sepengudah siti kes berampit setempat diripotka. Bisi 25 bot orang berikan peranak Indonesia diburu Soldadu Tasik Diraja Malaysia TLDM pengudah ditemu tamak nadai pemendar ke tasik menua tu penyauh 52 batu nautika Tenggara Pulau Perak, Kedah lemai hari Isnin. Nitihka penerang TLDM, pengawa muru nya dipejalaika kapal Diraja KD Mahawansa nengah Op Benteng Tasik. KD Mahawansa mega ngambi singkang muru semua bot orang berikan nya pansut ari tasik menua tu enggau bejalaika pengawa matau ba Selat Melaka Utara dikena nagang penama bot orang berikan ke menua tu. TLDM seruran negapka Op Benteng nengah kerejasama ejensi maritim ke bukai ba baruh Raban Pengereja Pengawa Menua NTF dikena nyaga kandang tasik ba garis entara menua ari penama peranak menua luar ti nadai pemendar. Atur nagang pemindah PKP ba serata menua enda nyengkaum Sarawak ke disadang abis 4 Februari tu dilanjar. Ku Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madah, pemutus nya diambi dikena nyeliahka empas negatif ngagai ekonomi menua ketegal PKP. Beduduk enggau nya, iya madahka PKP ke ditimpuh abis kena 4 Februari tu deka disambung enggau Atur Nagang Pemindah Belebas PKPB. Ku iya madah, pekara nya deka dilanjarka ngagai Februari tang PKP enda disambung ngambika ekonomi enggau pengerai rayat sama bela dikemeratka. Doktor Noor Hisham madahka, enti sema PKP dipejalaika sepengelama 4 minggu nyentuk pun bulan Februari, nya deka ditampung enggau PKPB ungkup timpuh 3 bulan ti deka datai. Terang iya, nengah chara nya dipelabaka bulan Mei, menua tu ulih ngurangka kes ninting hari. Iya mansutka jaku nya ba aum begulai enggau media sechara dalam tali arus maya Hari Satu. Berebak enggau nya, Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM makin ransing ngelaban pengelekai COVID-19 lebuh 95 buah hospital peribit setuju mantu perintah ngubat pesakit COVID-19. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madahka pengawa pengatur entara kededua nya siti pekara ke chukup manah ke ngaul pekara betukar enggau bekunsika pakar nyengkaum aset lebuh menua bebendar ngelandaika graf pandemik nya. Terang iya, ordinan darurat ke tau ngasuh pakar, pekereja enggau aset baka bekal ubat ke dipinjau ari sepital peribit ke peribit, sepital perintah ke perintah tauka ke bukai. Nangkan ke nya lebuh ditanya sekalika ordinan darurat ke benung dipejalaika perintah diatu mantu KKM ngurangka penambah kes COVID-19. Iya madahka nya chukup beguna dikena numbuhka kerejasama enggau sepital peribit tebal agi ba penusah ngenyit ke bisi nyadi. Ku iya madah agi, Ordinan Darurat udah negapka atur nyeliah enggau nagang penyakit berampit 1988, Akta 342, lebuh napi penanggul kes penyakit berampit ke diatu enda agi betatak ngagai lokaliti aja. Tang diatu lebih tinggi ngelekai nengah sporadik ti dibanding enggau kluster. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri muput dulu. Terima kasih.